A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah SWT, marilah sama-sama kita mengaturkan kesyukuran kita pada Allah SWT yang telah memberikan nikmat iman dan Islam kepada kita semua, sehingga kita dapat hidup di muka bumi ini dalam keadaan kita beriman kepada Allah dan Rasulnya. Semoga Allah hidupkan kita dalam keadaan kita beriman dan Allah matikan kita juga dalam keadaan beriman. Sidang penonton sekalian, pada kali ini saya membicarakan satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, di mana Rasulullah SAW memperingatkan kita agar sentiasa melihat orang yang lebih rendah daripada kita. Kalau kita merasa susah, lihatlah orang yang lebih susah pada kita. Ia akan memberikan kesedaran pada diri kita. Kalau kita rasa miskin, ada orang yang lebih miskin pada kita. Kalau kita menghadapi penderitaan, kepayahan, ada orang yang menghadapi ujian yang lebih besar pada kita. Janganlah kita asyik melihat ataupun iri hati dengan nikmat yang dimiliki oleh orang lain. Di situlah menyebabkan kadang-kala kita kurang mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum wa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda, unzuru ila man huwa asfala minkum, lihatlah orang yang lebih rendah daripada kamu, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, dan jangan kamu sentiasa melihat orang yang lebih tinggi daripada kamu. Fa huwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaikum, dengan cara ini dia akan lebih mengingatkan diri kamu agar mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Sidang penonton sekalian, menjadi satu kebiasaan bagi manusia untuk hidup lebih senang, untuk menjadi kebiasaan pada manusia untuk menghindarkan diri pada kesusahan dan kepayahan. Namun demikian, dalam kita berhadapan dengan ujian dan rintangan dalam kehidupan kita ini, sama ada orang yang diuji dengan kesihatan yang tidak baik, ataupun orang yang diuji dengan kemiskinan dan kesusahan, ada orang yang diuji tidak mendapat nikmat itu dan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengesyorkan kepada kita untuk melihat orang yang lebih rendah daripada kita. Seandainya kita diuji oleh Allah SWT dengan berbagai penyakit, ziarahilah orang-orang yang sakit. Anda akan lihat ramai orang yang lebih teruk ujiannya pada kita, menyebabkan kita lebih bersyukur pada Allah SWT. Allahu Akbar, ujian yang aku lalui ini tidak seteruk berbanding dengan orang lain. Namun kalau kita sentiasa melihat orang yang hidup senang, lenang, dalam keadaan sehat, tidak pernah sakit, kita akan merasakan bahawa kenapa aku sakit, orang lain tidak sakit. Lihatlah orang yang sakit, ziarahlah orang yang sakit. Kita akan dapat pahala ziarah. Dalam masa yang sama, kita akan dapat pengajaran daripada peristiwa tersebut ataupun kesakitan ini. Sedar, Allahu Akbar, ada orang yang lebih teruk pada aku. Sekiranya kita dilanda dengan kepayahan kehidupan, dengan kekurangan harta, kekurangan rezeki, pergilah ziarahi orang yang payah, orang yang susah, orang yang miskin. Berapa ramai manusia yang ada di luar sana yang tidak mempunyai rumah, hidup tinggal di kaki-kaki lima. Berapa ramai manusia yang hanya makan sekali sahaja, bukan 3 kali. Bahkan ada di kalangan kita yang tidak henti makan. Lihatlah orang yang lebih susah pada kita. Kadang-kala mereka nak dapat makanan sehari sekali pun belum tentu dapat. Namun demikian, apabila kita melihat segala kepayahan yang ada ini, maka ia akan menjadikan kita bersyukur. Allahu Akbar, ada orang yang lebih susah daripada aku. Sekiranya kita diuji oleh Allah SWT dengan kekurangan nikmat dalam sudut yang berbeza-beza, kemungkinan Allah tidak merezekikan kita memiliki anak. Jadi gunakanlah ruang ini
untuk memperbanyakkan amalan, sebab ada orang yang ada anak menjadi asbab untuk dia tidak dapat untuk pergi masjid kerana ada anak kecil, nak pergi kuliah tak dapat, lepas nak jaga cucu pula. Jadi kita lihat di sini, ada orang yang Allah tidak berikan nikmat anak ini, ada sudut yang lain yang boleh ada kebaikan yang didapat. Perhatikan, ada orang yang mungkin lebih teruk pada kita. Di sinilah hikmah Rasulullah SAW memerintahkan pada kita, unduru ila man huwa asfala minkum, lihatlah orang yang lebih rendah pada kamu, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, dan jangan kamu sentiasa memerhatikan orang yang lebih tinggi pada kamu. Namun dalam bab mengejar cita-cita, kita perlu melihat orang yang lebih tinggi untuk kita jadikan ia sebagai satu ikon, sebagai satu idola, sebagai satu contoh. Orang ini aku nak jadikan contoh bagaimana aku berusaha untuk mencapai sampai peringkat yang beliau capai. Sekiranya kita ingin menjadi orang yang cerdik, seorang ilmuwan, mungkin cari orang yang boleh kita jadikan contoh. Ilmuwan seperti inilah yang aku nak capai, ataupun seperti beliau lah aku nak capai ilmunya. Sekiranya kita ingin berjaya dalam bidang perniagaan, mungkin kita ada ikon tertentu. Aku ingin berjaya seperti orang ini. Kalau kita ingin berjaya dalam bidang-bidang yang lain, kita boleh cari ikon untuk kita jadikan, model. Inilah contoh yang perlu aku ikuti. Namun dalam bab ketakwaan, dalam bab tawadhu, dalam bab kita mensyukur nikmat Allah SWT, lihat orang yang lebih rendah, lihat orang yang lebih susah, agar dengan cara ini kita dapat mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Semoga hadis ini dapat mengetuk pintu hati kita, menyadarkan diri kita betapa sayangnya Allah pada kita, dalam keadaan Allah mungkin tidak memberikan suatu perkara pada kita, tetapi di sebalik itu ada hikmah yang lebih besar. Semoga dengan keyakinan ini jiwa kita akan menjadi lebih tenang, pengharapan kita pada Allah SWT lebih besar, dan kita yakini perancangan Allah untuk kita itulah yang terbaik untuk kita. Sekian saja untuk kali ini. Semoga ia menjadi muhasabah diri saya dan juga sidang pendengar sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.